Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Horas. Kami parhaladuni huriata macakon dohot pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Uhud selamat hari Minggu hupasahat tami dan selamat beribadah. Tuaka amanami nanami natongon romar Minggu di huriata di Tikion. Alania dorang sota puka par minggota jumolo mata pasahat dirita tutuhata martang yang be mahita di bagasar rohata. Tabuji tuhata maret dehita sian bukwede nomor 574. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia natu mo palangi dohot tanoon, amen. Songonod do ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho, ay naroma na manodangi ho, jala hamuliaw ni Jehovah bicar di atasmu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nama rasiroha. Hudok kami mamauliate tu hosian nasa rohanami.
Ala di jauho hamisian haholomo Tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai rajai toddim nabadiai mahami, asalam gadda haporsiaon nami, jala asalam badia parangin nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat nami rabdohot akka naporsia di guarmu, Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deh. Tangiho kamuma patik ni debata di minggu parjolo dung Epifanias sadarion ima natar surat di 2 Korintus biddu 10 ayat 10 sada. Ope alea kadongan sailas marohamuna sayolo mahamu patoguon jala apoan sadama pikiramuna radoti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu ido saatna atong rak mangidogongo mahita sian debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi amin. Alas
pote madosat tanah kudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatudosan, pardenggan bahasa doho, jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akadusa nami. Ai jok dohami mardosa maradopoko. Jala jok do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalau sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalau sion nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami. O ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami. Jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Songon sitong na mangoluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatian ni parjahat. Na lomodo rohak kumida hamumulak ni parjahat itu madikod dalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapo ma di debata na di Gijang. Amen. Hatani debata turpuk di minggu parjolodung Epifanias sadarion tersurat di Pesalmen biddu 40 mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat onom. Edde sian si Daud sai tongdo huhapo si Jehovah jadi di paeleng ibana dirina tuau jala di tangihon alu-aluku. Jala dienet au tu ginjang sian godung halonongan, sian dore na pilhot, jala di pajongjong tot hutu atas nidolok batu, marsi hohot laka-lakaku di baen. Dungi di lehom muse edenai baru tu bagasan pamangaku, puji-pujian tu debatata. Lado namar nidasa, gabe mabiar nasida, jala marhaposan tu Jehovah. Martua mabawa namambain Jehovah haposana, jalan naso olo marbalik payuton si ginjang rohai, akana paula-ula gabus. Torop do akka halongangan doho sakap-sakap di baheko humoko pami, ale Jehovah debataku,
dang tarpajojor tuho, nang pe naing barita honokku jala pabuokku, dang tarpajojor tahe dibahen toropna. Ima sa niturpuki, martua mana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tahatidakom mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea dede bata Jehovah, ido ama pargogon na sohatudosan, na tumopalangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea satot de porbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni 100, na matetar pajal do ibada di hao pinorsilang, na tuat tuban watoro dong ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na so hatudusani. Di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tot de parbadia, jaladong sadahuria na badia, uria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Tikting, Parjolo, Ruas Nataba. Mamuka sian hari Minggu sadarion nungga gabe ruas diuriata ima keluarga Joseph Edo Setiawan Situmpul Inang Maria Boru Huta Barat Rap Dohot Sahalak Iana Konna sian HKBP Kedaton Resort Kedaton masuk tu daerah Walu Bypass Timur Paduahon Ruas Napida. Mamuka sian hari Minggu sadarion nung apida BH Ruason keluarga Irwan Sirait Inang Tri Yurma Boru Purba Rap Dohot Sahalak Ianakonna Ruas daerah Opat Sarbumcip Tu HKBP Nomensen Resort Pulau Brayan Medan Patuluhon Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Parjolo Tikting Parjolo Timoti Mangasi Tua Siregar, anak Niamata Albert Siregar, Tubuni Situa Mega Idawati Boru Panggabean, Ruas daerah Sada Riau Patrakomala, Dohot Renta Yunita Boru Sitohang, Boru Niamata Jonathan Sitohang Nahinan, Tubuni Lisda Boru Pandiangan, Ruas HKBP Sudirman, Resort Sudirman Jakarta Selatan. Nunga martupol di hari Sabtu 10 Sada Januari 2025 di Gereja HKBP Bandung. Pamasu-masuan di hari Sabtu 25 Januari 2025 pukul siawib di Gereja HKBP Bandung. Na paduahon Tikting Parjolo Dohot Paduahon. Suharso Andrian Sinaga Sarjana Teknik anak Niamata Desinaga Nahinan. Tubuni Purnama Boru Sagala Ruas daerah Opat Sarbumcip Dohot Serapim Eklesia Senduk Boru Niamata Attila Marco Senduk Tubuni Daisi Supit Ruas Gemim Bethlehem Tata Aran 1. Nunga martupol di hari Sabtu 10 Sada Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Cimahi Jalan Sisingamangaraja. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 Walu Januari 2025 pukul siawib di Gereja HKBP Bandung. Bimbingan pranikah hari Kamis 16 Januari 2025 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Bandung. Paupaton penyesuaian tiki parmingguan. Domu tu ulon bisa sambut proses laos pelantikan MPSD dohot tim audit distrik Parmingguan 10 Januari 2025 pukul 10 WIB di Patuibu di 30 menit gabe pukul 30 WIB. Palimahon mutasi dohot pergantian di proses HKBP distrik 10 Walu Jabar Teng DIY. Nah Parjolo di Parmingguan pukul 10 WIB sadarion Pendeta Pahala Sitorus Marjamita na Parpudi di Huriata. Paduahon papungo amplop tujolo dohita tanda las niroata siala pako basion nasida saleleng di huriataon marhite amplop nong disagion tu itabe. Patuluhon ulaon jalo lehon di Patupa di Sabtu 10 Walu Januari 2025 pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang serbaguna lantai 2 Gedung Rukan. Paupaton acara parborhaton dot pangkojakon preses di Patupa Minggu 10 Januari 2025 di Parmingguan pukul 30 waktu Indonesia bagian Barat. Nah paunopon koordinasi Parhalado HKBP Bandung. Di Selasa 14 Januari 2025 pukul 10 WIB ringanan di ruang konsistori lantai sada di Patupa do koordinasi Parhalado HKBP Bandung. Pinabutuhan matusudi Parhalado asa Roma mandoti koordinasi. Songoni matik di bagasan mingguan tuata mama masu hita. Urian itu hata songon buah-buah ni titingta sadarioma amang paresesta padita Pahala Sitorus Marjamita na Parpudi di tonga-tonga ni Huriata songon pandidata manang parhalado ni Huriata na sida alani ta pangiduma songon acarata madokata mauliate
sahala mewakili ruas ni Huriata, dohot sahala kanon mewakili sian parhalado. Upasata mema partikian tu utusan ni ruas naung dipilih Huriata. Salam. Shalom. Selamat hari Minggu mah dihitan apa 2 tahun dung tahun baru 2025. Di jongjong audison ima nani utus ni pa ditata resota madokata sian ruas lansia manang ama nadong di huriat daun pasahaton mandok malate tua mata padita nami paresas nami padita pahala sitorus nahu parsang api hami paresas nami HKBP distrik Sablalu padita pahala sitorus rabduh inang nahu parsang api hami padita resort nami HKBP Bandung padita Albenar Silain. Nahu parsang api hami sudah hamu padita nami fungsional nama laran di HKBP Bandung padita Hitler Huta Bea padita Tri Bor Huta Barat padita Hendra Sinaga. Nahu parsang api hami sudah hamu parhaladoni HKBP Bandung dohot tamu nami namar minggu di Bagasan Tikion. Selamat datang mari hamuna. Parjolo madok malata do huriat HKBP Bandung. Ima na pinatupan ni huria HKBP ima sinode godang di tanggal 2 saat tanggal lalu Desember 2024. Nungatar pilit di si Eporusta ima opui Eporus Pendeta Dr. Peter Victor Tinambunan dohot sekjen HKBP dohot toluma kepala departemen 30 toluma pareses di distrik ipe alani dengan alani basani itu hatta dohot dengan rohana di huria HKBP Nabuloni dengan merdalan tuhamuna badita nami pareses nami badita pahala sitorus rabdoh keluarga di Bagasa Tikiom mahami siar ruas ni HKBP Bandung ima huria sabungan pasahaton mandok molate di sudeaka pelayanan muna di distrik Sablalu Jabar Tending. Hupahiti hutami di sudeaka pelayanan di distrik Sablalu. Ima godang do akka napinatu pamuna martabata baro di distrik Sablalu ima pos pelayanan ima nabang jakon sadahuria nagok di Jabar Tending ima Jawa Tengah adong do opat pospel huria nagok di Jawa Barat 2 ima di huria nagok Majalengka dohot huria HKBP Cikajang Garut ipe sudena bahasa-bahasa ni Tuhan do alana ubere kami jalur pati hutami di Jawa Barat salah satu tempat ibadah hurian agong ima pospeli di komplek tentara i atas kerjasama ni pareses nami dohot aparat setempat dohot ruas di huria nadong di Jabar Tending dengan merdalan napa 2 hon ima
tanggap bencana. Tanggap bencana uber kami dengan domerdalan di tanggap bencana nadong di Cianjur, distrik Sapulalu Patupahon, ima aka bantuan sosial na pinasahan ni distrik Sapulalu. Ipe kerjasama ni pemerintah dohot pimpinan ni distrik nami amat pahala Sitorus. Na patuluhon ima HIV merdala do denggan. O saluhut na mapod di tanami diurip itu hatta rohamuna makubasya kaulau na uli ulau na denggan di distrik Sapulaluon. Terlumawi mai di bagasan sedarion di narak marminggu hita ima di HKBP Bandung Huria Sabungan dina marjami tahamu patahat barita nauli di HKBP Bandung di paso-paso tu hatta ma na di paso-paso tu hatta ma kajamita duhu surya ka pelayanan muna di distrik di Sapulalu Jabar Tending nang di Huria HKBP Bandung. Saya di paso-paso mai gabe sangap i guarni tu hatta suak songon itu nang paresas nami padita pahala rap doh keluarga di naborhat ima tinganan naik baru ima kepala biro personalia HKBP Nabuluni di dongan itu hatta ma amata pahala Sitorus padita nami so nang inang itabay ma aka hagugun duhot habisuhon na situhatay lahumakubasi ulaon na pinasahan ni pimpinan ni Huriatda tu hamuna. Jadi tu hita saluhutna di ruas ni Huriatda teh mulut ngapiak kana hurang dia keperdalanan ni sudia kenang ruas nang habibe tu hamu pendita nami teh rak manapuh mahita di bagasan sarion tabe tahyahi maka nauli nabu patu pau nak pelayanan di Huriatda. Jadi ope tuhita ruas ni Huriatda HKBP Bandung ngadong nakilian di wartata iman apa sahaton dali kasih isyalas ni rohatta tapasaha mai marhite amplop dala 4 tahun ma amata pareses pahala Sitorus nama elayani di tongah-tongah ni Huria HKBP Bandung dohot distrik Sapulalu teh postor hanami sian hami sian utusan sian Huriatda teh jala ope hami sawati dokonon nami tong bayi hami sian seksi lansia kebersamaan cukup dekat amat pahala Sitorus di Malayani di Surya kategoriala teh dohonon nami deh saksi honon nami deh kebersamaan ni lansia doh amat fareses pahala Sitorus di Huriatda nang di Surya kategori be dengar do merdalan jadi penaeng padita nami dohon nami masongon datang dia tua-tua napuran tano rangging masih ranggongan berarti pada odau dorditay masih ngonggoman selamat bertugas mahamu ditembak naik baru di Piara Aja Tarutung Horas Madihita Salhunna. Laos diuduti mamuse mewakili Parhalado ni Huriata. Nahu persangapi hami amang pareses nami amang padita resort amang inang padita fungsional nadong di Kuriaon suang songoni dongan Parhalado damang dainang nama dohoti permingguan di bagasan
gerejaon, song-songon itu damang dainang, nama dohoti permingguan melalui ibadah live streaming. Salam, horas, Horas. selamat hari Minggu madihita, saluhuna. Mau lihat ma di Tuhata, ala boido pehita marpungu di tikiot di permingguota, ima namar hadumuan ma di pakubasion na parpudi di amang paresesta. Molo tabereng sabotula di saluhutna akka ulaon di distrikta nunga boy mardalan dohot dengan sesuai dohot na di program ni pimpinata HKBP pusat. Molo tung adong pe nahurang lobi pos rohanami na boy don no diuduti pimpinata na mangihut ra di distrik Jabarteng Deyon. Jadi molo ta bereng do perkembangan ni HKBP tanabuluni mula usah diri mamereng nunga mardalan sesuai trek na tikosati. Macai gudang do program-program na pinatupa ni pimpinata paherbakon hatani tuhata di saluhutna ruas ni HKBP-ta. Terlumubi mata bereng di Jabarteng Deyon nunga gudang songon na nidok ni amang nakisya ruas na mewakili ruas nunga macai gudang program na dibahid di Jabarteng Deyon. Alani tentu sahali madok maulati mahami tu amang pareses ang giyak ma di pakubasion na mangihut tung tu dia pe di tempat ton pimpinata marlas ni rohama amang pareses nami. Molo tabereng do di HKBP tahun memang sistem na nunga merdala do denggat tu bereng. Tabereng ma adong do mantan kadep jadi pendeta fungsional. Jadi tidak terlalu masalah nah dok. Jadi nunga merdala duk dengan. Jadi pos rohanami disaluhna pergantian ni pimpinata terlumobi ma di Jabarteng Deyon boido merdala duk dengan. Jalahita pe saluhna ruas. Pos rohanami molo tadukung do saluhna ka pimpinata baik siap pusat manang sahat tuhuria boido no saluhna lamar saringar aka huria nadong tarlumobi ma nadong di Jabarteng Deyon. Pos rohata visi dan misi HKBP jadi berkat di seluruh dunia. Boy manora tabereng martaba-taba di Jabarteng Deyon. Pos rohata rupani pimpinan baru non boy do mengakselerasi pelaksanaan program-program nong di garisan di pimpinata. Jadi sahalinari mau lihat di pasar tami tu amang pareses mau ladong penahurang lubi di interaksi song kami sian perhalado HKBP Bandung marbohayanun mamangate. Jadi Tuhan mana sumasu Tuhan Yesus memberkati. Selamat mengulama di tempat ni baru. Horas madihita saluna. Horas. Ima hata mauliate siak kita saluhutna dohot tangyangta anggiat lammargogo marbisuk amang paresesta di akaulaon nai baru na pinasahat ni pimpinan ni Huriata tunasida di hari Minggu tanggal 10 sia mamuse tapasikop. Jadi upasa tamima marede sian pardihuta.
Marende hita huhut mata pasahat, pilihan sada A dohot sada B. Nahe
damin di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate do pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu Parjulo dung Epipanias tongon di tanggal 6 Januari nasalpu. Jala omahatan di batadi hitak kamanginang naposubulung song songoninang amok kadamang dainang naposubulung na tongon madoho ti marhiti live streaming. Iman datar surat di ulau ni apostel bidualu mamukasen ayat 14 sahatro di ayat 25 takasma tapai hutihut. Asadung di BG aka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatan di bata disuruh nasidama si Petrus doho si Yohanes manopot nasida tuat mana sida ditanya kemaak kadongani asa di jalo tod di Porbadia aidang dope songgop tod di i manang tuise nasida asal tardidi do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Jadi mangapeho tangama aposteli itu nasida gabe di jalo matod di Porbadia. Alai dung di ida si Simon aka aposteli mangalehon tod di Porbadia marhite sian na mangapeho tangan Roma ibana mabuan hepeng tu nasida. Di dogma leho kamuma kuaso si songoni nang tuahu asa majalo tod di Porbadia halak ia huapeho tangaku tu ibana alai didok si Petrus madok ibana mago mahorap dohot perakmi ai diripuho tartuhor si lehon di bata marhiti hite hebeng dang parjabbar manang partohap ho di hataon aidang nabonar roham maradupon di bata ipe pau ba maruham sian hajahatomi dungi pangido matuhani anggia tarsesa tahi-tahi ni roham ai huidado roham di bagasan poku napait ni hotan ni hageduhon alai ninna sisi monima mangalusi tangya ko kamu maahu tutuhani asau nang songgop tuahu nani dok munai asa dung hati dakon jala di hatahon hatani tuhani mulak ma anggo nasida tu Jerusalem laos di baritaho dope barita nauli di torop huta na di luat Samaria ido sahana ama kadamang dainang naposubulung saluhuna na di bagasan gerejaon doho nama doho ti marhite live streaming tarbida do turpuko dung epipanisyo nati di bona di minggu paduahon di tahun 2025 memang ganup kita punya profesi punya ulaon dan punya sikap dan punya tujuan dan punya pengalaman hidup yang berbeda jak kana salpui. Tabereng diturpokona kamanginang seorang tokoh yang bernama Simon yang punya profesi yang sangat-sangat unik karena dia mampu membalikkan mata orang dan mengikut dia untuk sebuah kata tujuan apapun dalam hidupnya. Dia punya pengikut yang setia dan dia punya pendapatan marhiti akan diulanai. Dan itu menjadi sesuatu profesi dia untuk melanjutkan jalan hidupnya. Alai ada perubahan perilaku. Setelah ada perubahan hidup marhite Filipus yang sudah melakukan pelayanan di Samaria. Alai Roma karena masih setengah mereka katanya baptisan Yesus bukan baptisan Roh Kudus. Dungi Roma si Petrus, Roma si Yohanes melakukan baptisan, di situ terjadi perubahan pola hidup manusia karena mereka menerima Roh Kudus. Urian nahin holongan itu hatta perubahan ini terjadi juga
dalam hidup Simon. Bukan hanya yang dilayani oleh Yohanes dan Petrus, tetapi juga berdampak yang tidak baik kepada Simon yang sudah mapan dengan caranya ketika itu. Maka dengan nahina holongan, tentu ini juga adalah gambaran kehidupan kita. Ada hal yang mungkin kita lakukan selama ini yang sudah menguntungkan, tetapi ketika bertemu dengan pelayanan gereja, pelayanan Tuhan, pelayanan para hambanya, pasti ada hal yang mungkin tidak baik. Jala Simon Petrus parhatopotia kamanginang. Dan ketika itu terjadi, apa sikap Simon Petrus? Dia melakukan sesuatu yang berbeda. Dia berpikir dengan uangnya, dengan kemampuannya, dengan kecerdikannya, bahwa dia mampu melakukannya kepada hamba atau rasul yang dua ini, Yohanes dan Petrus. Di baima di leo mahipingna, leo matwau nang si songoni, sama nang naise huapeho tangaku, boy na sida majalo tod di porbadia. Simon berpikir bahwa dengan uangnya, dengan keberadaannya, dia mampu membeli itu dan dia menerima karunia untuk membaharui manusia melalui Roh Kudus. Maka dengan nahina holongan, tentu semua orang butuh dengan itu. Alai bere kamu maka manginang sikap ni si Yohanes do si Petruson, ho buam mahebeng mi, buam maperak mi, dangi narumikot, pau baroham, sotung mate horap dohot perak mi. Nana yang dukono kuak kamanginang, ternyata tidak semua orang bisa ditawar dengan uang seperti itu. Ada para rasul yang punya sikap yang tegas dan benar, menolak itu, bahkan mengingatkan dia. Beri kamu perubahan nak kamanginang. Mungkin Simon ini tidak akan pernah berubah ketika dia tidak bertemu dengan Yohanes dan Petrus. Alai beri kamu maka menginang perubahanna ketika para rasul itu bersikap benar dan tegas. Tanya ko maau, asamu baru hakku, jala dengan nguluku. Tanya ko maahu, jala dok ko ma, asau nang saut songonan ni dok mi. Ali Yohanes dohot Petrus. Berkamu akan menginang, kata yang keras tidak selalu membuat orang akan keras. Justru kata na tegas sian si Yohanes do si Petrus menghantar Simon menjadi orang yang benar di hadapan Tuhan dan mampu berubah dalam kehidupannya. Nagudang dojol makompromi dalam hidup sehingga dia sulit dibenarkan. Nagudang gojol ma terlalu tarik menarik dengan segala sikap apakah iya atau tidak. Akhirnya dia bersikap abu-abu dan tidak bisa menuntun orang dan tidak bisa membawa orang kepada jalan sebuah kata kebenaran. Alai apostol nedwao nakamanginang, dia mampu berkata tidak dengan itu. Maka dengan nahina holongan di sinodi gudang na perpudion, adang do kata yang cukup menarik, berkata sudah selesai, sudah selesai, cukup dengan diri sendiri. Biar itu mampu colma berkata cukup dengan diri, dan alani usia, dan alani profesi, jaladang alani gudangna, berkata sudah selesai dengan diri sendiri. Allah dibereng colma bahwa memang yang acap kali membaik kita bukan karena orang lain, bukan karena tantangan yang besar, bukan karena kesulitan,
dan bukan karena sikap orang. Alai na jujuk mabaik kita madabu. Adalah keinginan dan hasrat diri yang begitu menggebu-gebu sehingga dia terjatuh, dia tersandung, dia lumpuh, bukan karena hempangan dan bukan karena kesulitan. Alai bere kamu akan mengenang Simon ini bui do gabe pedo mata untuk berbuat sikap. Dia mencoba untuk kelanggengan apa yang sudah dia lakoni sebelumnya. Alai roh apostol na dua madokon, jangan. Kamu sudah cukup berakhir dengan segala kekuranganmu, kesalahanmu, dengan segala perbuatanmu yang tidak benar. Biar kamu akan mengenang orang yang memahami firman Tuhan berfungsi dan bertugas melakukan sesuatu untuk mengakhiri sebuah tindak atau perbuatan yang tidak benar. Dan itulah peranan orang percaya, bukan hanya para rasul. Itu peranan kita sebagai orang percaya, memutus keberlanjutan segala kekurangan dan kelemahan. Bere kamu pakorhonna, bere kamu dampakna, bere kamu apa yang terjadi kepada orang yang sudah lepas dari semua perbuatan yang tidak baik dan tidak benar itu. Bertobatlah. Bere kamu ma ibana, tanyak koma asauhu nang saut songon nani dokmi, supaya Tuhan tidak melakukannya dalam hidupnya. Jalaka manginang ruas nahi naholongan onra peranata sebagai orang percaya mendoakan moladong akan hurang jakadongata. Apakah doa yang kita lantunkan, doakah yang kita sampaikan kepada Tuhan, atau justru kebanyakan kata-kata kutuk, kata-kata empat, kata-kata mencerca? Justru ketika itu yang terjadi, dan perubahan nadapota dan kebaikan yang kita lihat justru semakin kebalikannya. Alai molodo ado tangiang do tapasahat, moladong nama bena sesuman jaladenggan tuhita, lihat perubahannya sungguh-sungguh luar biasa. Alani do kamanginang, ketika kita mendengarkan firman Tuhan, selalu kata-kata positif dan tujuan positif yang bisa merubah semuanya. Kekerasan dan tindakan tidak mampu mengubah siapapun. Alani dadong ko sebuah ungkapan nama dok songono nak kamanginang ruas nuria. Guru biasa akan selalu berbicara. Guru yang baik akan selalu mengajar. Guru yang hebat akan selalu mendemonstrasikan. Alai ada guru agung yang selalu menginspirasi. Guru biasa berbicara, guru baik mengajar, guru hebat mendemonstrasikan, guru agung menginspirasi. Piado tutu, molo tadok kematu hatta Yesus guru ta. Nama ngajar, nama nuntun, nama luahu kita. Bisakah firman Tuhan itu menginspirasi kita untuk melakukan sesuatu? Dan bisakah kita menjadi sumber inspirasi bagi orang-orang di sekitar kita, di lingkungan ta, di keluarga ta, di inganat takarijo, manang di perhuriota, atau justru kebalikannya? Kita dipanggil untuk itu, menjadi pelaku firman Tuhan. Bukan hanya sebatas pendengar, bukan hanya sebatas untuk pasahat untuk kalam asing. Alai mengajak melalui perbuatan dan perilaku. Sikap yang benar mampu membuat orang. Tongona kemanginang oma parsaurata, jala oma hami parpuli pasatun hatan di batadi kita, molo secara ulawan. Alanilas durhaku di parcu pangata, di marta di natao nate, secara khusus
kubereng do hinadinggan diaka parsaoran perubahan nyaka sudiaka pabahinata jala kubereng kami akan menginang huriat tamarta dinataun sebagai tempat orang berkunjung beribadah. Memang namaul do hita menyikapi on alai di tempat to kamu do huriat taun gabe inganan permingguan persinggahan bagi orang-orang yang berkunjung. Tongon memang akan mengenang Jabar Tinggi adalah distrik Taon, adalah kota mahasiswa. Selain kota mahasiswa, kota wisata karena ada candi-candi yang selalu mengingatkan bangsa ini loh Portibion. Alani molo selama 4 tahun kami rap dohotita di son. Ada hal-hal yang baik. Jala huidahami kerjasama nadingkan antara ruas perhalado do pangula nago tiki itu bisa kita tingkatkan. Jala huidahami parsauramuna kamanginang khusus na martadi na taon menempatkan sebagai huria sabungan memang namaul dui. Bere kamu maka mengenang bahasa selalu huria sabungan menjadi role model atau teladan bagi orang-orang atau gereja yang lain. Memang idok kamanginang. Ketika kita ditempatkan sebagai sabungan distrik, memang kami role model dohita, takah huria na asing. Ay di suku jolma do, di dia do Jabar Tinggi na jalan Marta Dinata doi. Terhaber yang memang tinggal do Marta Dinata ina. Itu terberita doi Jabar Tinggi dia sudah tinggal. Alai mo dolokon, ide do Jabar Tinggi Marta Dinata. Ay mada asobinoto ina musikan. Rope ibe tu si songo tamu na tikiso dilean hudul na musikan. Tang partamu ina kan. Alai beri kamu makamanginang. Memang partamu itu huriai. Wah, luar biasa. Dakkolan sesaat itu saja alai pakorhonna lemro macam. Jangan indah hanya sesaat saja, tetapi indahlah selamanya. Alam menuanton sesuatu hal, kita akan lihat bukan waktu untuk menanam yang kita lihat. Alai waktu akhirnya nanti. Sesuatu yang kita tanam ada tujuannya adalah untuk akhirnya, bukan hanya untuk ditanam saja. Nomor 8 dia kamanginang, tanamlah sesuatu yang baik. Lakukanlah sesuatu yang baik. Mungkin kita tidak melihat, mungkin kita tidak menikmati, alai orang-orang lain akan bersyukur dengan apa yang kita lakukan dan kita perbuat itu. Jala ido si Filippuson dibayan-ibana nang peholan sebatas soddo ulauku alai pasikopon nina asing doi ro masih Yohanes ro masih Petrus dung di pasikopi muba masih Simon Roma musena dan padua sudah kami akan melanjutkan perjalanan bahwa ada estafet selanjutnya yang menuntut dan menuntun saya untuk lebih lagi. Jalai koni do kono takamangenang. Kita sampai di sini dulu lalu akan melanjutkan. Wa malateo kami mamusena padua hona kamangenang parsorata. Tongon arminggon borhak mahami sen distrik Tawon. Lahu tuinganan pakobasion nai baru anggon di dokonon mula tuhuta mau nate. Mula tuhuta ala mula tubona pasugit di tarutung. Di sima hami anu nakamangenang rap dohot keluarga tanya ko kamu ma asa bui dinggan saluhna ala memang ulaon na sedikit borak do onate ala kamangenang pangula ni hakaipi sonari padita bibel pro diakones guru huria berjumlah 7.500 salak ma 7.500 salak ma kurang lebihna do pegawainya sudi sekitar 4.000 ma sudi 4.000 halak luar biasa doa kaya pitona kamangenang di personil nate huriana hampir mar 4.000 7.800 sekian ma huriana ima sudi kainganan ni pangulan ako tikyon
Sima hami lahoma benak kanadinggan. Jala pos dorohanami akamanginang tangyang muna, tangyang ni huria taon, tangyang ni jabar tingdi, patau ho kami. So ngon tangyang ni si Johannes, do si Petrus omma kamanginang. Pasahatot tu hatay alay na uli na din kanima. Asa boy tulu saluna. Arane marbarita mahita kamanginang. Tabarita homma na din gani. Tabarita homma tu hatay. Naong patau ho kita mangalaka jala mangalia partikian na din ganon marsanga matuhata. Amen martangyang mahita. Tuhan di batama nami huha malateho kami do. Di hatam say marsaringar di tonga-tonga nami. Laho patau ho kami. Marpapahena na duminggan siyan adorang sebelum. Jala idolas ni rohanami ali Tuhan. Molo say di pasahato tordimi mangajari hami mangatusi doh pasikop pun. Pos rohanami Tuhan. Marbarita na din kamahami. Marpabahenan na din kan. Jala say ho mapatuluson. Molo di luaso hami tolhas tu tahun 2025 on. Tongon di minggu padua hodung epi paniason patarma nang hamuliamu marhiti ngulu nami patarma nang padongan yamu di hami mangalakka di tahun 2025 on patarma nang holong ni roham nama masu-masu mangaramoti ngulu nami diragam ni namasa nanaing adupan nami Tuhan di batama nami patau hami marpanintangion patau nang huriamon gabe dalammu patuluson sudi akan adingkan marhiti akan aposong di huriamon rap dohot pranado patau huriawon atil Tuhan gabe pertamue dia kanaro tongon kota pendidikan inganan ni huriamon asa marhiti sian naro marsito poton tuhuriaon boy makilalahon nadingkan dia kaparsaoran nauli so mon hataridaan ni naung macakon hatam Tuhan di batama nami dongani mahami mangalaka patuluson pajauon pamilitommo digano pami marsada-sada caro tangyang nami marti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Alleluia, Christe
martanya kema peliata tu debata martang yang mahitang. Ali debata ama namin da di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut seleo-leo nading gando nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nileon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati buluh na rajaon mo dito nga tongan huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhidhiti tordim. Asalamu tadahami kodang ni sileo-leon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhidhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alayama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say ro maharajaon mo. Say saot malaw maniroham di Banua Tongaon song na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugyot tu pangucunan. Palua mahamin siyan pangago. Jala mo mga pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramot Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaro madamena tutodim. Amin.